Hnub no ces Maiv thiab los yog niam Kij Tsab nkawd tus tub Lauj tus poj niam thiab Kaj Siab nkawd tau tuaj sib ntsib kiag na. Nej cov hais tias Kaj Siab mas nws zoo zoo es cas no tub Lauj tsis yuav Kaj Siab no ces nej saib no na. Kaj Siab ces qhov zoo no ces yog qhov los nrog Lauj Thoj nkawd nyob es nkawd yuav qab qab rau noj, nkawd coj mus txiav taws muag, coj mus kho qhov ncauj, kho qhov muag, kho caj es no thiaj li zoo li no xwb na. Ho no Maiv mas los yog niam Lauj no mas, no nyab Lauj no mas nws zoo nkauj tham mab xaj na. Hais txog qhov zoo nkauj xwb ces koj seb no ne, niam Lauj mas nws twb tsis tha di ncauj, tsis tha qhov muag, tsis tha qhaub peeb li, tab sis mas nws lub ntsej muag tseem zoo nkauj tshaj Kaj Siab na yom. Kaj Siab es tha qhov ncauj liab plaim ho tha qhaub peeb tab sis thiab twb tsis khwv li na. Mus nyob nram Vias es mus nyob ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb, noj mov tag ces mus tab laj, mus tab laj rov qab los nyob no xwb na yom. Ho niam Lauj los yog nyab Lauj no es khwv li khwv na. Luag nrog niam pog txiv yawg nyob mas lawv muaj muaj qhua mas pluas noj pluas haus los luag ua ho ua hauj lwm fab fo rau ub rau no twb tsis khoom ntsis plaub hau, twb tsis khoom ntxuav muag kiag na yom. Es twb tseem zoo nkauj mus no na. Nej cov qhuab qhuab hais tias Kaj Siab zoo nkauj na, hais qhov tiag tiag tsis zoo nkauj na. Tus zoo nkauj ces yog niam Lauj los yog no niam Kij Tsab nkawd tus nyab Lauj no na yom. Nws zoo nkauj tshaj, yog nws tha qhaub peeb yam li Kaj Siab ces nws tseem zoo nkauj tshaj Kaj Siab thiab na. Kaj Siab sib yuav kiag na, twb tsis kav nrog niam pog txiv yawg nyob na. Es yog niam Kij nkawd tseem tau los ua nkawd nyab thiab ces ntshe haj yam tsis tau noj na. Twb zoo qhov tias Lauj tsis yuav yom. Sib yuav kiag ces khiav laj laj ua teb ces nrog cov laus nyob ces khwv khwv ne. Ces laj laj ua teb ces ib niam txiv kuj tuaj xauj tsev nyob hauv Vias na yom, es kom txhob tau nrog niam pog txiv yawg nyob ua liaj ua teb thiaj tau so xwb na yom. Ho niam Lauj, niam Kij Tsab nkawd tus nyab los yog niam nyab Lauj no no ces no luag tej yuav kiag los nrog niam pog txiv yawg nyob. Niam pog txiv yawg txib ua dab tsi los ua, niam pog txiv yawg muaj qhua los nws paub npaj pluas tshais pluas hmo puas su. Niam pog txiv yawg ua dab tsi los nws txawj mus nrog lawv ua na. Li no mas thiaj yog ib tug nyab zoo thiab thiaj li tsim nyog qhov uas tub Lauj yuav. Ho Kaj Siab na, es kuv mus pom cov neeg comment mas nim qhuas tias Kaj Siab mas nim zoo nkauj tshaj nyab Lauj. Zoo nkauj qhov twg? Tus caj los mus xij, qhov muag los txiav, pob tsaig los xij, di ncauj los mus xij mus kho lawm, ces hais tsis zoo. Twb tsis piv niam no Lauj los yog nyab Lauj no na. Qhaub peeb twb tsis tha na, luag tej ntsej muag tham mab xaj tiag tiag. Mas no tsis tsim nyog nej sau ntawv tias nws nim tsis zoo npaum Kaj Siab no na. Kaj Siab es nws muaj dab tsi zoo? Nrog niam Lauj nkawd nyob ces nkawd muab ua cob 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 cob, muab qhia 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 qhia, ntshaw dab tsi los tau hnav, ntshaw dab tsi los tau noj no ces zoo xwb ho. No nyab Lauj no ces luag niam tais yawm txiv los khwv khwv ua liaj ua teb ne yom, ces luag loj ntawm daim teb xwb ces no ib daig zoo hnav los luag yuav tsis tau zoo hnav npaum li Kaj Siab lawm ces no hais txog qhov lub cev txawj tu ib ce no ces nws yeej txawj tu tab sis mas nws tsis muaj zoo hnav ne yom. Ces nej ntsia zoo nkaus nws lub cev tsis haib npaum li Kaj Siab tab sis mas no hais txog qhov zoo nkauj thiab nws lub cev yag txias no ces nws yeej zoo tshaj lawm na, tsuas nws tsis muaj tsoos tsho zoo npaum li Kaj Siab xwb na. Hais txog qhov zoo nkauj ces nws yeej zoo tshaj. Hais txog qhov nquag los nws yeej nquag tshaj, nws yeej yog ib tug nyab zoo tshaj na. Tos niam Kij nkawd ho xaiv nws na yom. Ho Kaj Siab no ces tsuas yuav qhov nyuag hais tias yuav los es Hmoob Mes Kas nim nyob deb deb ib sab ntuj es lawv tsis paub ces lawv nim qhuas qhuas hais tias nws zoo no ces no tus twg los tus nim txhawb nqa Kaj Siab es yog yuav los ua YouTube xwb no ces kuj zoo thiab mas. Tiam sis yog yuav los ua nyab ua poj niam no ces siv tsis tau na cov phooj ywg na. Tos niam Kij Tsab nkawd tsis pub no nkawd tus tub yuav, nkawd coj mus yuav nyab lauj no lawm los nkawd yeej pom qhov tsis zoo lawm nkawd thiaj li tsis pub yuav. Es no nej nim qhuas qhuas hais tias Kaj Siab zoo yom. Lub ntsej lub muag los tsis zoo, ho lub siab los twb tsis zoo thiab. Es thiaj li ua ua rau niam thiab txiv tu siab tag, thiaj li ua ua rau niam thiab txiv muaj teeb meem tag. Es kuv tsuas los tham peb lo li no xwb, rau qhov hais tias kuv pom cov neeg coob coob hais tias Kaj Siab nim zoo tshaj nyab lauj no ces kuv tsuas los hais ob peb lo lus no xwb yom.